Ciao guagliuni, benvenuti in questo nuovo video. State per assistere a una cosa troppo spaccimusa bella, troppo bella. È un'avventura. È un'avventura dint' a Ah no, nu manicomio, nu manicomio, nu ospedale, nu, comunque non stanno buoni per il cervello. È un video a 360 gradi, poi capirete che significa. Significa che io mi posso girare attorno e posso vedere tutto quello che mi circonda, capito? No? Vi faccio vedere. Allacciate le cinture, mi raccomando, guagliuni. Mi fa cagare sotto, mi raccomando. Ok, praticamente mo stiamo dint' a un ascensore, è tipo o ospedale, tipo un ospedale, sto 'ncoppa a una seggia E ca sta cannavacciuola, e sta cannavacciuola abbronzata, se l'hanno scurdata dint' 'o furno, eccolo qua, mo stiamo comunque dint' a nu 'ncoppa a una seggia a rotelle, da come capisci. Ecco qua, si è aperto l'ascensore. Si capite, mo? Va chiano, va chiano perché soffri l'indigene. Mira. Dottoressa, buonasera. Veniamo appresso a voi, ad annanzi, ad annanzi. Scusate, ma poco quando scende 'a coppa ospitale non si può sapere, tu fa niente, eh? No, no, non si può sapere. Sa. Dottore, aprite perché se no no. Dottoressa, quanto siete brutto, puzzate tu, sua mamma, piano piano piace, ma ci ti caga sotto. Una cosa quieta, una cosa quieta. Oni, oni, piano piano, oni. Mamma ru Carmine. Stai bella, stai, stai bella, stai troppo bella. Cioè, praticamente io mi sto girando attorno per capire un po' la situation, ma non capisco. Si stanno appiccicando, Nebbi! Si sta... La lampadina si sta cagnando. Si sta cagnando poco sta lampadina perché uno... Hai capito? No. No. Oni, a Roma stai portando, si può sapere, cioè vorrei sapere che uno sto in coppa la seggia a rotelle, capito? Una cosa che... Aizza che state! Ma ro... Signora! Signor, aizzate, vi sporcate le panne, signor, signor, mi toccate, ma non mi toccate proprio, signor, vi mettete proprio spezzi e cose. Che sta a fare là? Pezzo di euro, pezzo di spirito. Oni, voglio sapere, a Roma stai portando, Oni? Ma che è? La sala operatoria, che tengo? Oni, piano piano, Oni. Che? Puzza e tobolino, ma chi è? Voglio Nozzolini, Francesco Nozzolini, che fa? Stefano e poi pista. Ah, ci, ci capito. Senti, a Roma arriva più o meno, ma spieghiamo l'asse mediano, non facciamo prima, cioè ci andiamo per coppa. Chi è? Chi è? Chi è? Ah, sta parturendo, sta parturendo. Sta parturendo. Ma l'anima di chi è morta l'anima. Faccia chi sta qua dentro, eh. Ci manca l'aria. Oni, Oni, mi abbandona qua, Oni! Oni, mi abbandona. Oni, Oni! Oni, chi è chi? Chi è? Madonna sa... Oni, Oni, chi è? Puzzate tobole. Chi è che sta mi sta portando? Pozzo... Ah! Senti, ma fa cavolo, stiamo un mese di giugno. Non me la sciacca, non me la... Mi salta, mi salta la coppa in scala. Uè, no, no, muta, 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 muta. Ma... Ma l'anima chi te bi... Ma stava ascensore così bella, no, che la dico. Piano, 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 si fa un massi. Piano, aro sta, ma aro... Chi è? Hanno appeso come attaccapanna chi là, che cazzo? Cioè, sentite, volesse solo capire. Posso capire che sta succedendo? Piano, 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 ma già fa l'analisi. Ma che è stato quando è brutto, eh! E che pazza? Che succede? Sono in sala operatoria. Dottore, volessi sapere una cosa, cioè che te... Ah! Cioè... Do... Ui, sta pure Raffaello pazzo, guarda qua! Senti, allontana, allontanati, alla... Ah, per piacere, facci messi Mi sto guardando attorno per capire, ma... Dottore, volessi sapere che... Ah, scusate un faccia, che fa? Sei bella, tu sei bella, ti hai truccato una poca assai però, una poca... Dottore, volessi sapere io che sto a fare, cioè, cioè, la na, come sto... Sta sangue, non ci capite, che succede? Vorrei tanto capire che sta succedendo, ma no, no, non è che... Oh, un'altra volta un po' Ah, in chiesa, facciamo la rossa. È importante. Padre nostro, preghiamo, preghiamo. Chi mi sta portando, mo? Ah, boh, questo è più bellino. Sì, sì. Pregate, pregate, signor Mele. Ehi, ehi, assunto, stiamo in chiesa, facciamo scostumazione, va piacere. Allora, padre no... Ma pure in chiesa sta, ma che spacci me che... Padre nostro che stai nel cielo, sia santificato il tuo nome. Sono chiuso in paradiso, sono morto. Nato di nascenza. Nato da unire da me. Senti Tony mi state purtanno annanze 'a rete, vulite dicere che tengo, io so pure perché mi faccio male l'ogna d' 'o pede. E non, non, I understand, don't understand, don't understand, no, io stendo sulle panne, oltre a che non stendo niente. Praticamente mi hanno fatto 'o prelievo, poi la settimana prossima penso che mi fanno, mi fanno scendere 'a coppa ospitale. Comunque questo è un assaggio, questo è un assaggio che vi ho dato, un piccolo assaggio su video che già, cioè non proprio questo video, ma questo genere di video già lo facette un po' di tempo fa. Se vi può piacere, io faccio anche altri tipi, non sull'horror, vi faccio variare, vi faccio divertire. Però mi avete lasciato 5.000 mi piace, se non lasciate 5.000 mi piace, passo per cazzo, non faccio niente, me ne fotto però. Ok, allora... Devo affogare, 5.000 mi piace e trovate un altro video di Non vi preoccupate, vi faccio divertire. Alla prossima, guaglioni, spero che comunque vi siete divertiti, vi ho fatto un po' caricare il pescettino e la saccarella. Se vi siete lasciate un mi piace, un commento, un qui è morto, cazzo, tutto a posto. Un bacione a voi e a me.